Arni ke ong pen kapache thangpon kamata pura phan hempre kang thim pipon po bonta mon samalam dong along separate state of our side doji mave kamata pura phan separate ke ding pona our side avi plote union territory ma tangte special package lo bangso puthak apora longsi ahok petalam the ilitum longpo Risim ke order song Kamatapur Liberation Organization asong japo Jibon Singh halang limon sama hong klamalong anwang depen Sorkarang bongpen kaching wai ji aphan kengkam dengpon lo Kamatapur Liberation Organization asong pen central government and parta state government ang bong kaching wai ji aphan kengkam dengpon lo Pinangar ni pen social media hong klamalong kapache thangpon alam Kamatapur aphan hempre kang tim kipajir ponji alam pen kepache thangpon dolo Bangso penajok asam along rialo hampang pinang racharia song atum dode sang se pen sorkar phan ki jong duna lam the klang lo bonta Kamatapur separate state abaha ki kim kirang jialam the nonamat ke avilang Bangso puthak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma penta pini Delhi rong sopia long phirang kia mai long pen lam the si peklang pon Risim kangtang ke ot Kamatapur Liberation Organization maipu Jibon Singh hamon sama kengkam aphan kewang laki longri aphan hedung akengkam iklo Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Kamatapur puthak lasonang dengsi chingwai ponji la anang dengsi sorkar pen chitok ponji la so ting pen jongsi langdam lo pulote Kamatapur aphan separate state kalite union territory la puson kipajir ponji aphan abangki kali binong lang News Desk Report, Karbin Monglai.